Malawi Brief. Moni omvera athu kulikonse kumene muli. Pa nthawi ino tikupasirani programu ija ya Nkhanga Zaona imene amatipasirani mnyamata uja Comrade Ntanyowa. Tiyeni tikhale limodzi timve kuti nkhanga zaona zotani pa nthawi ino. This is Comrade Ntanyowa, Limpopo FM, kuziwa Malawi Zaona. Tupisimana kuino chifua chinatikunga komano tiamike Mulungu wakumwamba kunena kuti walola kunena kuti tikateso kukumana ndikuyangulisana choncho ausene onse kunena kuti ayandikire Comrade Ntanyowa wafika ndi zili status zimene tofuna kuti tikambirane komanso choyamba ine ndimakonda kulangiza komoza munthu ndikamulangiza chifukwa ndimakonda baibulo ndimakonda kuwerenga baibulo ine baibulo muja muli vesi ina imanena kuti ino amene mmazisata mukhoza kuichulanso vesi yokuti ena ayione muli mawu amene ananena kuti Mulungu sazamulanga munthu asanamususule ine ndimakonda vesi imene iso chifukwa chinoti ndimafuna munthu ndimususule ndikamususula ndikamazabwera kumazanena zoyipa zimene akupanga asazanene kuti kodi Comrade Ntanyowa bwanji simunayambe mwandiyimbira kale telefoni ndikundauza bwanji simunandiyankhule ndinanena kunena kuti musule ndalembedwa ntchito ndi Peter Mutharika koma ntchito yanga siyokuti tilumbirisanapo yayi ali chifukwa chani ine sitilumbirisana yanga ndiyopita m'malo osiyanasiyana m'maofesi osiyanasiyana ndizikaona zimene zikuchitika m'maofesibo ndizikapanga ripoti chifukwa pali anthu ena akapangapanga zonyasa amangotenga nkuzikhalira koma ineyo ndizipita m'maofesi osiyanasiyana kulowapa ndikukazitenga ndikukapasa chifukwa pali anthu ena amene ali m'maofesi mucholinga chawo akuti afuna azipisa zina la Peter Mutharika ndine ndasanga kukhala m'ofesi ya Peter Mutharika kunena kuti ndizipita ndizikatumikira ndizikaona kuti pakuti akugwira bwino ntchito pakuti zukama kuti pakuti katangale ndine zimoza Peter Mutharika Peter Mutharika azitenga zinthu zija ndokumuza Dangata azolota apanga bwanji Peter Mutharika azitana wamkulu wa polisi pali nkhani apa imene apelesa Ntanyowa nditathamanga ndi pakuti mone ndi ntchito ile imene imene panopa ineyo ndikugwira ntchito mu ofisi ya president sitikufuna kuti anthuso ayipise zina la president ndi anthu amene asipanga zoyipa amene akuyenga naye president iyo ife tizinena kunena kuti awa president ndi amene kunjaku akuyipisa chipani cha DPP kuti chisabwererenso ngoma ndizisakafike pamenepo timafuna tibwerekaye tisusule tikasusula anthu aja akamala kwisa ndizibwera tizauza akuti akupanga chakuti ndizifuna ndiyankhule kunena kuti ndi ntchito yayikulu ndikuyeneka kuyendera ma office onse a inspection ndikuyeneka kupita mu maoffice onse a Malawi Army maoffice onse a police maoffice onse a prison alikomande inoende president wa zikoto chipatala kumene kuti pita maoffice osiyanasiyana kwesikomo ipita tione chimatofuna tikuze kuti zinalene walangiza Peter Mutharika akwanirise ndikufuna kuti akwanirise pali anthu amene asakufuna kuti masomphenya a Peter Mutharika asakwaniritsidwe ndife tikufuna anthu amenewo abwere pambambanda. This is Comrade Ntanyowa on Limpopo FM. Ndiyambe kuthokoza ndisana zudzule ndiyambe kuthokoza kaye president dziko la Malawi Peter Mutharika ndikufuna ndikuthokozeni kunena kuti mwayamba bwino musana lumboma munatiuza kunena kuti choyambirira chimene mukufuna ndikuchosa chipani cha MCP Ngoma kuti chipani cha DPP
lonjezo limeneli limene munalonjeza mwalikwanirisa, zimene munanena mwazikwanirisa, ndipo apresident munatiuza atuisa Malawi kunena kuti mukasatenga boma chimene mukufuna anthu anu akhale ndi chakudya chokwanira. Ndikufuna ndikuthokozeni, munakutenga telefoni ndikuyankhula ndi president wa Zambia, china chilichonse chinatheka. Simunatuma anthu 361 kapena anthu 81 kapena simunapite ino ndikukakambirana nawo kenako ndikutumanso ndikumwizina ndikupita kukakambirana nawo. Ulendo wa chimanga kwatuma 400 koma inoyo nokha mwangotenga telefoni ndikungoyimba ndikusina china chilichonse ndikutheka. President ndikuti tizikomo ndikudziwa chimangacho chikhala chikubwera chithokozeretu. Lonjezo limeneli lachiwiri Amalawi munalonjeza zonena kuti inuyo mukangolowa mboma muyesesa kubwezeresa maofisi onse amene anachusidwa ku Eastern Region, ofisi inachusidwa ku Southern Region, ofisi imene inachusidwa ku Mpoto, muyibwezeresa. Nandi mafuna ndikupempheni andipemphaso anthu akuphalombe, anthu akuphalombe ya president andipempha akuti chipatala chicha chinalembedwa kuti choni chilembo chicha muchoseko zina licha mubwezerese kuti Phalombe akupempha anthu akuphalombe mukachose zina limene licha. Ndiye ngati ndikotheka takamangani kanthu kena kake kupiya yemo nemukakalenga kamene koko muchole kuti choni chilembwe. Izi ndizimene andipempha anthu akuphalombe komanso anthu akuchirasulo anakambirana kunena kuti iya ino tengani dzina lanu la Phalombero mutibweresere ku dzina lathu la choni chilembweri. Timpempha titamthalika kaya timangire ka toilet kaya timangire kachani kameneko tikachita choni chilembweyo ndiye kutenga tu a president lumeneyo. Ino president amene mmamva, president amene mukalonjeza mmachita tasoona tutulo kumulakwalo omwe. Choncho a president ndikufuna ndikuphokozeni chifukwa chonena kuti mawu anu sapita pachabe, munayankhula tokunena kuti ndikazatenga boma sukulu ya primary ndi secondary ikhala yaulere, ndipo Amalawi ndikufuna ndikuziwiseni kunena kuti president wa dziko lino dzulo pamene anali ku Mulakwalo omwe wayankhula kunena kuti sukulu ziyenera kukhala zaulere kuchokera Januwale chaka chamawa, ndipo wachenjeza makolofi kunena kuti ngati ana athu sitatengera ku sukulu ndikuti tidana ndipita muthalikayo ndiyo tenga upite kwa ana nonse makolo nonse kunena kuti pita muthalika akuti Januwale sukulu lolere tatumize ana athu ku sukulu ndiulere. Choncho ndikafuna ndikupempheni kunena kuti titumize ana ku sukulu tisazantenge ngati pita muthalika ndola kwika, chifukwa aliyense amene satumiza mwana ku sukulu ana akumangokhala pakhomo ndikuti pita muthalika akazawo za polisi kuti kamange nocha akangokhala kuthuma nziyo kaulindi tisazamuchire oyipa. Choncho a president ndikufuna ndikuthokozeni kamba kachimenechi, ndipo ndikufuna ndipemphe unduna wa zamaphunziro kuti maphunziro amenewa akomi auleriwa akufunika muyang'anire masukulu onse komanso muonesese kunena kuti maphunzitsi m'masukulumo akugwira ntchito yawo, chifukwa sukulu ikakhalanso yaulere chonchi maphunzitsi amagwa ulesi kuphunzitsa ndi amafuna azipanga timaprivate tawo tapadera uku kwa ulereko azingophunzitsa mosaoneka bwino ndiye azipita ndikumakapanga maprivate ndikumaphunzitsa anthu. Zimenezi tikufunanso zichepe ndi tikufuna awo nduna zamaphunziro ndi ntchito yayikulu sikuti mmasecondary schools muchuluke maprivate so part time iyayi mapart time osindikukukanizani koma tiphunzitsireni ana amene ana amphawi amene sangakwanise
mukapanga nawo za part time mwaphunzise mwaphunzisire kumeneko mukamapitaso makaphunzisa mapart time ano osati apart time ndiye muzaphunzisa bwinobwino ndi awa uzaphunzisa bwinobwino pamene ponso apresident ofunika mpaenganisisi chifukwa maziphunziso omwewa ati aunongeso program ya sukulu yawiri chifukwa chonoti akhala akupangaso timaprivate tawo tochulukachuluka ine sinditopa ndiziyenda ndikangomva kuti pasingwangwa pali program yakuti ine ndiamanga president office kwano kuzakuza noti pasingwangwa secondary school pali izi pananjoli secondary school ali community pananjoli palibe secondary school ino ndikanapakabani nkhani ya masukulu zaulere amalawi zikamangire kulicheza kumeneko sikuli bwino kwasokonekera kumeneko ndikulicheza secondary school kumeneko ndikulicheza secondary school kulicheza secondary school kuli kufulula maziphunzisi ndi ena pali woyamba kuli munthu kumeneko amene ali akuyang'ana ku library ya kulicheza secondary school ana akapita kukabwereka mabuku kuti awerenge akwakaniza ana aja kuti azipereka kaina yake iti kulicheza kulina yake iti mwana ali palicheza secondary school akuphunzira ndiye mukumuza kuti abwereke buku apereke ina yake apresident nkhani yokhuza ali maphunziro ichi chifukwa chake ndikunena kuti unduna wose maphunziro ukuyenerekaso utiyang'anire ndiye uthenga ndumenewo ino activision yalucheza kandi kutyolo magana kutyolo kufuna mupite kulicheza secondary school kumene kukuchitika kunomakulika kufuna mukati pezere Mr. Pakosi, Mr. Ngombe, Mr. Mula amene wada teacher komanso Madam Mutali anthu amene ndakufuna wakulicheza secondary school akupanga somakulika kwa ana school mwana school amene akuoneka kuti mmutu mwake nzeru ndizopelewera chimene akupanga gulu limeneli akumakapeza anthu kunja amene ali ndi anawo amene akufuna abwere pa school palicheza secondary school kapena akufuna atapita ku secondary school ndi ana amene siakuchita bwino akuthamangisidwa palicheza secondary school ndi gulu limeneli Mr. Pakosi Ang'ombe Mr. Mula amene head teacher deputy head teacher and head teacher komanso Madam Mutali akumatolera ndalama kunjako ndikumathamangisa ana amene akuperera nzeruwa ndikumakapinga ena abwerepo imene ndi ntchito yaino aphunzitsi kuti mukasule mwana amene asali wanzeruyi ndenu mukumuthamangisa ne sikulu panopa ndiyaulere ndiye munyanyapa pamenepo palicheza secondary school sitisiyana ineyo ndikandi kubwera ndizibwera pamenepo lachinayi ndi lachisanu ndizibwera ndikuwafisa ana skulu kunena kuti pano mukuphunzira bwanji choncho ana skulu nonse apalicheza secondary school mukuyenera kutenga namba yali Mpopo FM zimene azipanga maziphunzitsi pamenepo muzititumizira muzinyonza pano pakuchitika zakuti ana skulu zisakhale chipinjo ngati alibe nzeru tiyeniiziye maziphunzitsi musule mwanayo kuti akhale ndi nzeru tisiye zomathamangisa izi zama part time zitikukana tipange part time koma tiphunzitse mwandondomeko choncho amalawi ambiri munakhala mukuyesa kuti mutitumizire mauthenga osiyanasiyana koma tifana kuti pali nambala yathu ili pavuto lina tikukonza nambala imeneyo choncho tikupasani nambala imene mmayiziwanso kale mukatifuna pali Mpopo FM titumizireni mautengano mumadipatimenti onse musaope titumizireni pa 078 161 67 27 078
161 67 27 mukatero mwatipeza ku ofisi yatu ya Limpopo FM ndipo muta kutipasira maripoti onse kwanto ndinali ku Transa Sunday School kumene kuchitika zinthu zimene zikuyenera Limpopo FM ndipo mtanywa kachitatu ndibwerere ku malangizo utenga wanga ukupita ku chipani cha DPP utenga wanga ukupita ku chipani cha DPP pesa wanga ndinena kuti DPP chonde simukuyenera kusangana chifukwa ena analuza maudindo ama MP izinasona kumulakwalo mwe andala wajenga sibona chambulise ifistima chambulise ifistima chambulisa chifukwa noti azatu enacha akadakwiyabe azatu enacha ndeti kuona kuti tizichambulisa tizizolisa ndekuti ntchito hii tilepanjira tipedwa choncho nonse amene mufuna kumona Comrade Mtanywa nonse amene mufuna kumona Wabagiri TV tafasani nthawi yoyikika imene mwini wake Mulungu atayike mutione ine mukhoza kundichitira umboni ndikumakuimbira ndi matelefoni ndikumayankhulana nanu pa video call mukumatha kundiona ndakhala mmagulumu amene akulira kuti andione ndomatha kumuimbira tufoni video call ndikuyankhulana nawo ine mundichitira umboni ine mwandidziwa kupyolera pa mavideo call nelonse musadandaule tikumana tionana patonoti ine ndimakukondani ndikutiwa amalawe muli ndi mtima ofuna kuti mundidziwe komano nkhondo ikadalipo inuyo mukhololanga ngati nkhondoyi kulibe koma nkhondoyi asatulenawo sakupumake mpaka pano kuti ndizoona tachokadi ndimezo zimakhalira choncho ndimayankhula kunena kuti asatu nonse chipani cha DPP chonde simukuyenera kusalana kufaniloti pali ma-MP ena analuza ena anawina ndetikaona oluzaja tikumatenga ngati nawonso si DPP amene achandana DPP mukupemphera President Mwanza kunena kuti mangani chipani chanu musakhale wosalana kuluza kwa Gladys Ganda usapangise kunena kuti Gladys Ganda akamaonedwa ndi ma-MP ena aoneke ngati Gladys Ganda ndachitsiru kuluza kwa Kingston kusaoneke ngati Kingston ndachitsiru kuluza kwa Asalim Bagas akafika pakati pa Antela asaoneke ngati achitsiru kuluza kwa Kamlepo Kalua asaoneke ngati Kamlepo Kalua ndachitsiru kuluza kwa Honorable Ansaka akafika pamalo achitafino kunena kuti ndi mwananso wa chipani chija cha DPP koma pakupezeka zonena kuti anthu ena tikufuna siyasala anthuwa zimene zisali zovomerezeka choncho ndikufuna ndipemphe ku chipani cha DPP simukuyenera kusalana nonse ndinu anamusi mwachoka kutali nkhondo mwamenyera limodzi ndiye pali ma individuals amene mukumafuna kumasala anzanu choncho atati APM kutenga nomeno Mariam Motalika kutenga nomeno mukapera mpaka saona chonde Mwanza ni mtu wankulu DPP simuyenera kusalana ine ndimamulangisa munthu kila apo ndi mabwera kuti akupanga zimenezi ndi akuti anapangira zawo zakuti ndimayamba kulangisa kaye ndi apa ndikulangisa koma zikapitirira ndibwera ndiuza siko siko limene linakafotera ndi akufunanso azidziwa kunena kuti kwati kuchipani kwathu kukuyenda bwanji kukuyenda bwino kapena sikukuyenda bwino ndi ife ndamene titizizitinga Limpopo FM ndi Comrade Mtanywa. Mufuna nipepeso a President pamene kutanga nduna yasa umoyo ikuyenera kuti ipamange ipite ku Central Medical Stores kumene kukubedwa
mankhwala osati masewera. Ku Central Medical Stores ukubedwa mankhwala osati masewera. Choncho ufuna unduna uza umoyo pamene kusankhidwa toyalira amangani ku Central Medical Stores kumene kukubedwa mankhwala osati masewera. Mankhwala akubedwa kumapita mu private hospital anthu amzipatala zaboma ndikumafutika madokota kumakhala opanda zipangizo koma zipatala zaboma. Choncho tikupempha ndithokoze kunena kuti mwathamangira kuja kumera tamva zonena kuti akachachi ayimitsidwa. Ndikufunanso ndinene kuti ku Eskom kumene kunso ku Eskom sikuli bwino kumene kunachitika ma interview. Ku Eskom kunachitika ma interview okhoza anakhoza koma zikukanika munthu amene anakhoza ku Eskom mpaka lero sakumpasa ntchito chifukwa chonena kuti akufuna atenge mbale ampase udindo umenewo ku Eskom uko. Ndeti mafunanso ku Eskom mutamange mukationere kumene ku Eskom uko kunachitika nkhani kunachitika ma-interview koma ma-interview mpaka pano tikunena pano anthu akulephera kulembedwa ntchito. Munthu amene anakhonza ma-interview akulephera kumulemba ntchito. Choncho timafuna tipemphe kunena kuti ku Eskom kukuyenereka kuti kuthamangiridwe kumene kukufunika kuti kukakonzedwe chifukwa chonena kuti munthu amene anakhonza kumeneko ma-interview kumeneko sakufuna kuti ampase ntchito. Choncho tikufunanso tipemphe pamene maofesera akukonzedwa muthamangenso mupite ofesi. Komanso kumeneko kumaofesi aku Eskom akazi a mtambo anapasidwa ntchito mopanda kuvomerezedwa bwinobwino. Ntchito yawo inali ya chinyengo, anapasidwa contract mwa chinyengo. Mutifufuzirese. Uthenga wanga wina ndikufuna upite pasukulu akulu kunena kuti ili ndi filling station ku Chipondi koma mafuta akugulisidwa usiku. Aini yake Amalawi ku Chipondi akulephera kukagula mafuta pa filling station imene ili pa Chipondi. Ndeti mafuna mutipanga kileso kumene ku Chipondi anthu akuchoka ku Chipondi ulendo kumakagula mafuta agali moto kuliwondi pena paliponse mafuta agali moto akupezeka koma anthu akuchoka ku Chipondi chifukwa chonoti amanijala a filling station yapa Chipondi akumagulisa mafuta ndusiku kumagulisa abale athu aku Mozambique. Siti kukana abale athu aku Mozambique ndi abale athu koma toyamba tathandizani anthu amene muli nawo kufupi. Choncho anthu aku Chipondi akudandaula kunena kuti mafuta agali moto akubwera komano akugulisidwa ku Mozambique. Zimenezi ayinaka filling station tikufuna tikupempheni ndicho linga chonena kuti muzonikire. Amalawi ndakhumudwa ndamva zonena kuti akondwani na Nkhumwa akuti afuna akapikisane nawo ngati spika wa nyumba ya malamulo. Munalephera kutithandiza akondwani na Nkhumwa. Amalawi tikuvutika. Muli kumene kuja mutasankhidwa lero mukuthamangaso kutiso mukalimbane ndi Samia Sulaimani. Munakwesedwa ndi Amaina Vichira lero ndiye mukuthamanga mukuti mufuna mukapikisane ndi Samia Sulaimani. Koma mukuganiza bwino ana Nkhumwa munalephera kutsutsa. Munakakamira udindo umenewo wotsutsawo. Munawukakamira udindo umenewo. Munawudandaula. Sinakukanikani. Lero mukunena zonena kuti mufuna mukapikisane ndi Samia Sulaimani.
ine nimuona ngati mufasa kuti mwina kusokolo kuzapo ino muzioni Malawi sabapanganika wataswera ndi Malawi lero anayera maso tu Malawi kupemphera kondo adina mfumu kunali kupanga withdraw asireni anthu ena koma sizoti musipita mune kuti mukakhale speaker wa ku nyumba ya malamulo ndani amene akakusankhira ndalama zimene mukupereka zikuchoka ku MCPs zikuthandiza zimenezi ndiye pali ma MP ena ma independent ofoira mungamalole kutenga ndalama kapena chifoma ngosankhidwa kumene kudirako ndiye mukuona ngati makobiri ndi amenewo musaononge ntchito yanu ya MP pazopanda ntchito nonse amene mmatisakasaka pali Mpopo FM ifa namba la tikugwira ntchito tipezeni pa 078 161 6727 078 161 6727 mukatero mwatipeza pa Limpopo FM ndipo Amalawi this is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM ndimafuna ndipemphe president kunena kuti mutithandizire ku immigration sikuli bwino ndimafuna Amalawi ambiri akufuna atadziwa kunena kuti kodi mtengo wa passport wenyewe ndi ndalama zingati chifukwa anthu akupereka ndalama 500,000 400,000 600,000 koma passport kumapezeka yatenga zaka ziwiri munthu sakuitenga akapita kuti akafunse passport yake akuwuzidwa kuti apange kayi kochepako kamene kakufunika kuti kapangidweko munthu akupereka 50,000 kutisatu kumene koko kuti mwina passport yebwere kupereka 50,000 kuwuzidwa aperekeso 50,000 kuwuzidwa aperekeso 50,000 mpaka ndalama yongotereka kukhala 600,000 koma passport osatuluka ndiye tikufuna tidziwe ife Amalawi president kunena kuti process ya immigration amene akupanga zimenezi akutiganizira ife Amalawi kapena akutitenga Malawi ife ngati ndifezero ndiye tikufuna ku office kumene kwa president mupite mukaoneseseko chifukwa Amalawi asakutengeni ngati kuti mukupangisa ndido zimenezi koma amene akupita kumeneko ngati kwasalia zitsotso za MCP muzichoseko zitsosoko ikaniko ni anthu onena kuti agwire ntchito ndamva chisoni wina anapita ku embassy ya ku South Africa kuti akapangise passport yake umeneko passport yake inachita expire akufuna apangise passport ne anakumana kumeneko ndi apanda akusalima amene akugwira ntchito ku office ya ku South Africa ya ku embassy mpaka amubweza munthu wabwerera so munthu ngati mukumbweza mudziko line yake akufuna kupangisa passport kuti anyamuke azipita ku nyumba lero mukumukaniza ndiye tikufuna tidziwenso dongosolo lopangisira passport ku Malawi ku South Africa munthu akafuna kupangisa passport ali ku South Africa zinthu zimene akufunika kuti akhale nazo ndi chani ID akaipesa kuti ID ya ku Malawi munthu wakhala kunoko zaka 12 ID yangoyamba kumene akaipesera kuti ID ndiye tikufuna mutithandize aboma anthu amene ali ku South Africa akuvutika akapita kukapanga mapassport akuyankhulidwa mwano kodi office munayika kunena kuti anthu azanyoza Amalawi ndiye uthenga upite kwa inonso a president pamene mukusankha nduna iliponso yona zakunja achochi chaponda zimene zitikufuna muzionesese bwinobwino Malawi wa ku South Africa asakifikeso pokazuzika wafika ku office ya embassy ya Malawi yonoti akapese thandizo ndiye kumene konso akapese konso kunena kuti akunyozedwaso ndizomvesa ifoni pala anthu angapo amene ayimba foni kunena kuti Comrade Ntanyiwa kuno ifeyo tikuzidwa kuti sitingapangise passport kuno sono akapangise passport kuti chimene anakuitirani ku office ya embassy ya ku South Africa ndi chani ndiye tikufunanso tidziwe ku maofisi amene ali ku Blantyre Lilongwe Mzuzu mtengo wa passport okhazikika ndi ndalama zingati munthu sangapezeke kupereka 600,000 koma passport osakhala nayo manja ndikuti zaka ziwiri
Amalawi sapangani nkhaza ndife tukatoka nenani mtengo wovomerezedwa passport itani period ukapereka ndrama iyi sitenga miezi sitenga mwezi umozi ngati mukufuna passport yanu itamange tukupangireni mwachangu ndrama yokazikira 200,000 300,000 koma ndrama mpaka kupereka 1 million passport osatuluka ndikululana amene mwamugera muntu 1 million amene mwamugera muntu 1 million